Ala Christian ti ŋuan ci kɛn pälikä ci kɛn ɛ luäŋ. Banɛ nɛ kɛl a lar amɛn. Ŋa̱t tɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ti diɛw rɛy tiekä dɔ̱dɔ̱ ti dee riɛm Mɛthia laŋ nikɛ. Ŋa̱t tɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. A thilɛ kɔn muɔ̱ny muɔ̱ny wä kɔn ko̱ŋä. A ŋa̱t tɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. A ŋa̱t tɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Kä muɔ̱ny muɔ̱ny tɔ̱. Tɛ gua̱t tɔ̱ wä kɛ thi̱n. Mi tɔ̱ wi̱i̱ nyin na ca muɔ̱ny muɔ̱ny ku bä. Cakɛ tɔ̱ wä jɛn formula. Formula päl kä mi thɛk thɛk. Ɛ ɣöö päl nɛy kɔ̱kiɛn kä. Ba ji̱ päl kɛ jɛn formula nɔ. Amen. Mi ji̱n wi̱c ɛ muɔ̱ny kɛ formula ni kɔ̱kiɛn ciɛ bi jɛ ɣän thɛrɛ. Ala riɛm Kua̱r Yecu Kritho cɛ ji̱ pälikä. And then ji̱n puɔ̱nydu bi lɔcdu ben tɛth kärɔ̱ ce̱tkɛ ruac i̱ ca lat rɔ pälikä biɛ ŋa̱c ji̱ Kuoth Nhial kɛ ɣöö cɛ ɣä pälikä cɛ dueer kä lɛ kuɛn. And then ji̱n bi rɔ cu kuany kɛ käthin diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi rɔɔdiɛn biɛ lɛli biɛ pälikä go̱r ɣöö bä jakä very clear in term of message mɛ ca lat kɔn ɛ ji̱n pan kɛ run waŋ ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ riɛm Mɛthia ɛ plus pälidu kɛ rɔɔdu kä pälidu kɛ rɔɔdu kä ɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ti kui̱ Kuɔth ca dueeru ca lɛli ca päl. Kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c ca dueeru päl ji̱n bi kulɛ jiɛɛn thilɛ gua̱a̱th mi bi duer raan min tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö ca dueeru lɛli ca päl. Yɛn nɛy diaal ŋäc yɛn pa̱ka̱n ŋäc yɛn toilet yɛn diaal. Toilet ɛ gua̱a̱th ŋukä a gua̱a̱th kä ti jiäk. Ŋuak ba rɔ thiec bi ti ŋɔw duɔth gua̱a̱th gɔaa ba tin jiäk wä la̱th kä pa̱ka̱n ciɛ jɛ luɔtdɛ. Ni yɛn ɛ kɛ cä liŋ kɛnɛ da̱a̱n liŋ ɛ tɔ. Ala jɛ lac a lep i̱ gɔaa. Rɛc mi bɛ rɔ wä da̱a̱k kärɔa. Bi tin ci wä gɔw rɛc mi bikɛ duɔth rɛc. Ba ji̱ lɔ muc buɔ̱k. Bi lɔ te cop ti gɔw, bi lɔ te wuɔth ti gɔw, bi lɔ te car mi gɔaa. Ɛ min ci gɔw wi̱ni. And then bi min kɛn gɔaa ba wä la̱th kä pa̱ka̱n. Ruac in kualɛ go̱o̱r thi̱n jɛ nɛ. Ɛn ni ram mi ti kɛ mi lo̱k kä jɛ mɔ. Jɛn thiec rɔ raan la rɔɔda thiec kɛ rɛw. Raan tëë kui̱c mi gɔaa kä tëë kui̱c mi jiäk. Ji̱n kam mi du yɛn a raan bi kulɛ mɛk ni ɣöö bia pa̱ka̱n kɛ tuɔɔkdu kɛ jiäkɛ kiɛ bi kulɛ mɛk ni ɣöö bi kulɛ a puɔ̱ny in tɔ̱ɔ̱k ni ti gɔw. Ɛ kui̱c in diɛn bi mɛk ɣɔn thiaani jɛ ruac in te kɔn thi̱n. Ala Mɛthia mi la yɛn a liŋ i̱ Yecu Kritho i̱ tëëkɛ kɔc luaac mi di̱t ni jɛn kä gakdɛ ɛ ɣöö Yecu Kritho te rɔ jakä puɔ̱ny ran. Jɛn kenɛ rɔ tɔ̱w ala pa̱ka̱n kɛ ɣöö bɛ jiäk nath tɔ̱w. Ci Yecu rɔ kuɛŋ kui̱c in gɔaa kɛ ɣöö bɛ ka̱n i̱ gɔɔy nath kɛ kɛn bɛ nööŋ rɔɔdɛ tɔ̱. Kä ji̱n ci rɔ la nikä, ji̱n ci rɔ jakä pa̱ka̱n in bi jiäk ran ben cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ ci rɔ jakä puɔ̱ny in bi ben cieŋ ni mi gɔaa ran thi̱n. Aŋa te nɛy kɛl. Haleluya. Amen. Ɛn thiaani thiee rɔ ji̱n kärɔa. Go̱rɔ bä nyɔk kɛ lɛ ti bɔ. Pa̱ka̱n cäŋ cɛ thia̱a̱ŋ. La ŋuäny. Mi cɛ ŋuäny. La näk ni ɛ kɛn nɛy tin la ji̱ cieŋ. Ŋuänydɛ la jäk ŋa? La jäk ŋa? La jäk ŋa? Ram nɛnɛ kɛl a lar amɛn. Nyi nath ɛ tɔ̱w rɛydu tɔ̱ cäŋ a bikɛ marɔ. Ba jäk ni ji̱. Ɛ kɛn ji̱. Bi jek ji̱. Thilɛ ram mi tɔ̱w mi lo̱k ɛ kä raan rɛydɛ mi dee jɛ lar ilɔrɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi lo̱ki mi dee cieŋ ɛ gɔaa rɛydu, jiäk in jiäk kɛ jɛ rɛydu ɛ jɛn jiäk in jiäk kɛ rɛydu. Thilɛ rɛydu mi dee gɔaa ti dee mi lo̱ki rɛydɛ. Ɛn mɔ lo̱k kä raan ɔ yɛri ni ji̱. Thilɛ raan dee mi yɛrɛ. Yɛ la ruac mi ca lat kä kulɛ wan. Kɛ pay bäkɛl mëë jiɛn kɔn wi̱cɛ canɛ thuɔ̱k kɛ family life. Jiɛn a mëë cakɔ wä kä kulɛ wan wänɛ ŋi̱i̱c in dɔ̱diɛn nyɔk kɛ läni. Then a guamɛ canɛ cok na lak kɛ canɛ muɔ̱ny mi lɔr ci kɔn thop. Then mëë ci nɛy wän thɔŋ ɛmɔ ci kɔn wä ŋi̱i̱c in gua̱a̱th mi kɛ pälikä. Tɛ cäŋ mi ci Nyajuɔk thɔk ci ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ. Cu nɛy ti ŋuan cukɛ pälikä di̱t di̱t cu kɛn ci thop. Duundɛ cuɛ jɔɔc i̱ rɛy nɛɛni tëë ca pälikä thop. Cuɛ jɔɔc bä tëëkɛ Kuricini ti ŋuan ti kɛn a pälikä. Go̱o̱rä bia liŋ tɛ. Cäŋɛ dan ɛ lät kɔn mëë la kɔn cok kɔn luaak kɛ jɛn pay bä kɛl dan. Kä muth kɔn tëëkɛ ram mi dee car in kuri cini dee kɔn i̱ tëëkɛ ram mi dee ŋuɔ lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r kära. Tëë ram dee di̱wni kɔn diaal car kɔn ɛ canɛ ŋuc jek ni canɛ nhɔk kɛnɛ päli kɛ canɛ lɛli canɛ jɛ kulɛ tekɛ nɛy ti ŋot. Cikɛ cok na lat cikɛ bieynikiɛn kɛnɛ bieynikiɛn thop. Kä kɛn kɛ päl kä kula. Cukɛ la wä päl ni kä kulɛ. 1C kä kɛ ji̱ kulɛ 2. Cua wä okay. Päl kä kula jɛn nyan kuricini kɔ. Kä kuricini mi nyan päl wä bikɛ na päl kä mi nyan kɛ. Kä kukɛ riɛl na la la di guar ma te nhial la päl kɔ duer kɔ ce̱tkɛ min. Päl kɔ nɛy kɔ̱kiɛn ikä kukɛ la lar jɛ kɛ lɛp kiɛ kukɛ la lɔni jɛ. Ji̱ la ruac ma thawäär. Thawäär ɛn cä läk läk kä. Cä la nɛy tëë te rɛy pal nɔmɔ. Bat go̱rɛ ba la diɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn ti. Päl kä ca nɛ tok ni kɛ loc piny ni kɛ jiɛc lat. A ben ni kä cäŋ kä ŋuan. A ben kɛ cäŋ kä dhieec ca ben nyɔk ŋi̱i̱ni. A ben kä mi naan kɛ run waŋ. Kä go̱rɛ ba nyɔk ŋi̱i̱ni tämɛ. Tämɛ nyuur kɔn tämɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuɔ̱t. Kɛn kɛ na pälikä a ji̱ lat a ruac jɛ ci Kuoth Nhial a lat. Ɛn kɛn la ca nyuɔth conference mi di̱t mi ce̱tkɛ conference. Ɛn ca nyuɔth ram kɛl mi a thi̱n kä Jawi. Ca jiök i̱ ber. Ca jiök i̱ ba päl a jɔw a ram mi tekɛ bi̱i̱ mi bo̱r. Ca jiök i̱ ji̱n a ji̱ mɛrɛ nyuɔth ram mi tekɛ yiëë thil pälikä rɛy tëëkädɛ. A mɛrɛ nyuɔth ji̱ ta̱a̱ la tekɛ jɛ. Cuɛ jiök i̱ kuany ji̱th. A ŋaŋ i̱ ji̱th ɔ. Ji̱th thilɛ nhiam nath cuɛ jiök i̱ ji̱th ɛmɔ kuanyɛ. Te wä nɔɔk ji̱th, ji̱th ɛmɛ ŋa̱c jɛ gɔaa. Jɛn ɛ ley mi ca nyɔk cɛ jiök i̱ käpɛ ni juɛlɛ. Puɔ̱ny jualɛ käpɛ. Then cua ji̱th käp juɛlɛ. Mëë cä käp cuɛ jiök i̱ gat ɛmɔ käp thuɔ̱kdɛ lät ni ji̱th ɛmɔ rɛydɛ. Ɛn cua ran käp cua ji̱th la thok ran. Mëë ci ji̱th wä rɛc. Cuɛ jiök i̱ mɛy ni ta̱a̱ jiɛth rɛy ran nɛn. Cua ran nɛn pua̱a̱rɛ. Puɔ̱nydɛ wëë kɛ bä raar. Kä jɛn wëë kɛ mi gɛɛr ciɛth rɔɔdɛ. Jɛn wëë kɛ mi moc rɔ kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mi dee na cam. Cu conference mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ cuɛ puɔ̱t. Cu na rɔ bar kɛ jɛ. Cuɛ wä jiök ɣä känɛ ni jiääk a bɛ ku ŋɔk. Thilɛ gua̱a̱th mëë ci raan jiäk ŋɔk cuɛ ŋɔk. Ala pi̱w ti tɔ̱ɔ̱c ti ŋuan. Cukɛ kulɛ riŋ kä naath. Cu naath rɔ kulɛ bar kä mi ci pi̱w tɔ̱ raan nyɔk. La raan ɛ yɔ̱ŋ tet kɛ ji̱th. Ala rɛ yɛ cua wä jiök nɛy diaal in thil pälikä. Thil yiëë pälikä. Tɛrɛ kɛ ji̱th te rɛy ran. Ca jɔmɛ nɛn ji̱th te rɛy ran ɔ derɛ cäŋ di raan. Te wä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ cäŋ jɛ. Ca jɔk kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cäŋ kɛ ram mi thil pälikä kɛ ran. Ram ni nɛy kɛl a lar amɛn. Ram ni nɛy kɛl a lar amɛn. Ca wä kɛn pi̱w ti nɛɛni tin ca ŋɔk ca wä thil pälikä kɛ ram kɛl. Thil la jiɛn a bä bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ dhɔk. My friend, mi cakɛ ram mi go̱r ɣöö yɛn ɛ Kuoth Nhial bia jal kɛɛl. Kä li̱i̱ departure time. Go̱rɛ bi pälikä lar in thiaani cu thiaŋ cop. Pan ɛ te ruac cä lat yɛ ci jiɛŋ ɛ ben ba pan ti ŋuan i̱ canɛ lat ca kä revive lɔŋ kä ŋi̱i̱c ɛ pan kɛ run waŋ. Pan kɛ jɛ ci kɔn jiök i̱ tëëkɛ rik da̱ŋ rɛw kä pälikä. Pälikä mi nhiam. Ji̱n kui̱ci tɛm in bi li̱w kɛ ji̱ kä kui̱ci tɛm in bi li̱w kɛ ram min go̱o̱ri bi pälikä. Kɛ ɣöö mi ci ram kɛl li̱w kɛ ram kɛl bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ yiëë rɔmdɔ̱diɛn mi bi pälikä lat kɛ jɛ. Kä thil pälikä mɔ ca ba̱ny ji̱ mɔ ram mi ci li̱w ɔ kiɛ ci naŋ piny ɔ jɛn ca do̱r kɛ ji̱. Kä lar Bayböl ɛ Jerusalem thilɛ mi te mɛɛny mi wä rɛc. Ɛ ŋäc jɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ go̱r i̱ ba naath pälikä kɛ ɣöö kuɛn kɛnɛ kɛ cuŋkiɛn. Okay. Ɛn raan mi la raan kua̱r Kritho mi nhiamdiɛn la maariɛn kɛnɛ Yecu ɛ ɣöö bɛ riet in ca lat Yecu Kritho bɛ kɛ luɔth. Ci Bayböl ɛ lat inɛ mi go̱r yɛn ɣöö bi yɛn ɛnɛ kä ɣöö bia cieŋ kɛ ciaŋ ëë cieŋ kä ciaŋ ëë cieŋ kɛ Yecu Kritho ɛ ɣöö luthɛ riet ŋa? Luthɛ riet Gua̱n. Mi go̱r kɔn ɣöö banɛ ce̱tkɛ Mɛthia bä ɛ ɣöö banɛ riet in cɛ gɔ̱r kä ti̱i̱t kɔn kɛ kä ca lat kɔn kä liŋ kɔn kɛ banɛ kɛ dhil ɛli banɛ kɛ dhil luɔth. Ruac in ci Bayböl ɛ lat ɛ ɣöö ci ji̱ cuŋni diaal jiök i̱ pal ɛ nɛy tin ca yɛ dueer dueer ikä. Mi lo̱k kɛnɛ cikɛ pa̱a̱r bä kɛ ji̱ ŋakä kɛ ji̱ dueeri. Haleluya. Haleluya. Kuoth Nhial cɛ naath jiök ba ram ɛ cuɔl min cɛ lat kä ŋa? Min cɛ lät kä radɔ̱diɛn. Mëë cä wä kä Kɔbɛ kɛ pay wäl. Ci nɛy ruac pälikä mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci nɛy ŋi̱eec. Ci wut kɛl ɛ bɛ lat ji̱th mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱dɛ. Tëëkɛ mi cikɛ röm kɛnɛ ram mi lath kärädɛ. Lath kärɛ cɛ ciek kua̱r dhɔm. Kuäärɛ captain. Kuɛl wä bɛ duëël cuɛ ben jäŋ ni Arɔpɛ kɛnɛ ciekdɛ tekɛ ni wi̱i̱ laŋ rɛw bä. Thilɛ kɛ Arɔp mi kɛ da̱ŋ rɛw kɛ macdɛ mi te jolɛ kɛ Arɔp mi te tekɛ mäc. Ka jiɛn duëël cukɛ kɛ jek ni wi̱i̱ tholi. Ɛ jɛn ni min ɛn bä guic inɛ. Jɛn ni wi̱cdɛ kɔn wä nyɔt kɛ nhiam. Ce̱tkɛ mi diɛ mac käp. Ɛ jɛn ni kɛ gua̱a̱th tɔt cua guic cua kɛ jiök wa. Yɛn ciɛkɛ mɛ jiɛc rɔɔdu. Kä mɛ cia ku päŋ a jiɛc i̱ duer. Bɛ ku rɔɔdu jiɛc wä lät ni lät ku. Ji̱n ma länh bieyni ku. Ni cuɔ̱ŋ i̱ cuɔ̱ŋ ji̱ mɛ duŋ ɛ jɛn ta̱a̱n te ji̱ ci da̱a̱ di. Kɛ jɔɔc mɛ ci jakä ja̱ ti̱i̱ kɛ ta̱a̱ mɛ ciɛŋ a yi duelä. Kä thil bä jiɛn. Cukɛ jiɛn gar ma wi̱i̱ duŋ a jiɛn a. Ɛ ma kal wi̱i̱ gar ma jiɛn ɛ wä na Bentiu. Cuɛ wä rɔɔdɛ wä gɛr wi̱i̱ rɔ wä gɛr kɛ wä dualɛ. And then wi̱i̱ wä na Bentiu. Gar ma yɛ lɔ wä cɛ lɔ tekɛ ta̱a̱dɛ gar ma wä tekɛ ta̱a̱dɛ. An gar mɛ nya ciek kɛ dhɔm. Cuɛ mi cam. Cuɛ mi cam, cuɛ mi dec ni wek cam. Cɛ ku cop ala git mɛ cam mɛ mɛc. Cuɛ mi cam. Mi cam la käm ni ɛ gɔaa. Cua lar ɛ ram ci mi cam ca kum. Kɛ lia̱a̱. Cua ka̱n i̱ ɣän naŋ ɣä la̱th kä thi̱ji̱n. Ni kä thi̱ji̱n in duŋ yieth in ba gua̱n in näk kɛ wäär. Kä wäär ba kä näk kɛ jɛ mɔ cua raan am ni täk. Wee naath wee kɛ lɛli. Wee kɛ ciɛk. Bɛ kɛ wä ŋa̱c yɛ ŋa̱k kɛnɛ ŋa̱k kɛnɛ kɔn ba näk ba kɛ wa ba kɛ näk. Raan ram ni ɛ ca jak kɛ jɛ ram mëë ci ciek. Dom. Ram ni nɛ kɛl ala ram ɛ. Mi ci gat ma ben ben na ben kuɛn ben na ben kuɛn. Cɛ wä thiam ni gat ɛ dan pi. Ji̱n dɛ kɛ jɛ. Cɛ rin rɔr. Luny jɔk cɛ wä ben kä warɛga. Cuɛ gat ma ben jiök rɛy nɛɛni ti yi mɛ cam mëë ci la̱t. Ti yi kän a wal. Kam nɛn ɛ kɛl ala ram ɛ. Cuɛ kam nɛ warɛga kä yɛ jiök wä raar. Cu nɛy riɛk ka̱n a päl kä gua̱th riɛk kɔn cu kɛ piɛl amɛ a nööŋ ɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ thilɛ mi cuɔlkɛ. Cäŋ rikä duŋdu. Ɛŋu ba cɔl ma puɔth. Yecu Kritho jɛ nhial. Kɛ ɣöö cɛ kɔn nyuɔth thuɔ̱k rɛy kä tin ca la̱r kɔn banɛ la tekɛ min ca ŋi̱i̱c wä run rɛy rieni Kuɔth kui̱du min läti thi̱n ɛ jɛn in ba cɔl ji̱ ɛŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn cop cäŋ nhial. Amin, aleluya. Ala ti min ci lat rɛy rieni Kuɔth kui̱du min ci lat kɛ Kuoth Nhial ɛ cɔl ji̱ ɛ kɛn cieŋ kuäärä Kuɔth ni jek. Kɛn dhal thiaŋ mɛ guɔ̱rɛ bä yɛ nyuɔ̱thɛ. Bä yɛ nyuɔ̱th ɛ ni ram mi te rɛy ciɛŋ mi jiɛɛk. Ciɛŋ mi jiɛɛk ɛ jɛn tuk ciɛŋ mi gɔaa. Ram ni kɛl ala ram ɛn. Tuk ciɛŋ mi gɔaa la tuɔɔk rɛy ŋukä rɛy ciɛŋ mi jiɛɛk. Ɛn ram mi te rɛy ciɛŋ mi jiɛɛk ɛn walɛ. Ŋä bee ciɛŋ mi jiɛɛk ɛmɔ ɛn walɛ ɛ jɛn tuk ciɛŋ mi gɔaa rɛy tuɔɔk. Amin, aleluya. Kɛl ciaŋ mi jiääk. Ciaŋ mi jiääk. In ti rɛydɛ. In ti rɛydɛ. Ɛn walɛ. Ɛ jɛn tuk ciaŋä mi gɔaa. Kɛ kui̱du. Kɛnɛ kui̱ kariku. Aleluya. Go̱rɛ wä bi päli kä tok rɛy ciaŋä mi jiääk in ca lät kä ji̱. A tämɛ ba kɔn kuɛn buɔ̱ŋni ti̱ti̱. Tuk cä wa cokɛ 24 beth 21 wä 25. Kɛnɛ Tuk cä wa cokɛ 21 beth 1 wä 17. Haleluya. Panɛ ruacɛ ma lat kɛ Jekɔb. nɛy ti diaal ti go̱o̱r kɔn wä dee kɔn ce̱tkɛ Jekɔb. Kɛ ɣöö wut mi tekɛ kɛk mi gɔaa. Nhiam Kuɔth kä cɛ tekɛ kɛk rɛy döör, ɛ cɛ tekɛ döör mi cɔal Israel. Ɛn ɣöö bi wut ɛmɛ cop kä kɛk mi dee cɔl rɔ walɛ Jekɔb, kä dee cɔl gaatku, kä dee yɛ go̱o̱ri bi jal kɛ jal yɛ jäl kɛ jɛ. Mëë ni ciaŋ cɛ te thi̱n kɛ nhiam mëë ni liŋ kä min ci ruac Kuɔth ɛ lat. Jekɔb mëë cɛ rɔɔdɛ bar kɛ däman Ithɔ, cɛ wä dhɔm näärɛ ni Lɛbɛn. Mëë cɛ cop ci näärɛ jɛ jiɔk cɛ gɔaa gat nyimaar. Ji̱n /ci bi cieŋ ala watkä. Ji̱n bi cieŋ ala läät kɛ ɣöö bi rɔ kulɛ jek duɔ̱ɔ̱r kä nyinkä. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ cieŋ ala wat thilɛ mi bia kui̱du. Ji̱n bi cieŋ ala läät, mi wi̱i̱ cieŋ ala läät mi la läätdä, then bi kulɛ ti̱i̱ kɛ kui̱c mi la jäki, ɛn kui̱c ɛmɔ bi rɔ kulɛ wä luäk kɛ jɛ rɛy tëëkädu cäŋ in wëë jɔɔc i̱ ti̱i̱ kɛ gɔ̱r. Ruac in nhiamɛ ci kɛn ɛ mat piny ɛ wee bɛ la yieen deet. Kɛ kɔrɛ cuɛ go̱o̱rɛ bɛ kuɛɛn kɛ ɣöö bɛ tekɛ ciek. Cu kɛn kɔk la̱t kɛnɛ näärɛ. Cu näärɛ jɛ jiök i̱ kɛn nyier ti tin puɔ̱nydu nyam ɛ nhɔk rɛydiɛn ɔ, biɛ lätdi kä kɛ run da̱ŋ bärɔw kɛ kui̱dɛ. Mɔ run da̱ŋ bärɔw wä thuɔ̱k, an bä ji̱ ka̱m nyamɛ. Cu Jekɔb ɛ ni Recɔl. Cua jiök ɛ ku lät kɛ run da̱ŋ bärɔw wä kui̱ Recɔl. Cuɛ lät, cuɛ lät, cuɛ lät, cuɛ lät, cuɛ lät, cuɛ lät kɛ run bärɔw. Lätdɛ ŋakä, lätdɛ Lɛbɛn kä. Mëë ci run da̱ŋ bärɔw thuɔ̱k, a cɛ kua̱c cäŋ in jɔak, ba ci cäŋ ku thuɔ̱k, ba ku ka̱m ciekdɛ wäri, luni ɣöö ba celebration ba lat walɛ, ba yɔ ka̱m ciekdɛ ce̱t mi la kɔn kuɛn ɛ puɔ̱t. Cu näärɛ nɛy diaal cuɛ kɛ cɔl, kä cuɛ mi̱th rialikä, cuɛ naath jiök ɛn walɛ, luni ɣöö banɛ ben mi̱th kɛ ɣöö ba Recɔl ba ka̱m wut mi cɔal i̱ Jekɔb. Nɛy diaal duut kɛ ŋa̱r. Jekɔb ŋäcɛ ni jɛ ba ka̱m ŋa, ba ka̱m Recɔl. But Lɛbɛn cɛ rialikä wä cɛ bi thöm ni Recɔl, bi thöm ni ŋa, bi thöm ni Liya. Kɛ wäär mëë cɛ wä rɛy thilɛ kɛ, then ci gua̱n nyier wä cɛ jiök Liya wër nhiam wutdä mi cɔal i̱ Jekɔb. Cu wä ni Liya. Cukɛ niɛn kɛn mɛ wä bakɛ run waŋ cuɛ ŋa̱c i̱ ciɛ Recɔl. Cuɛ bä ni nɛɛrɛ, cɛ nɛɛrɛ jiök kä ŋu ciɛ kulɛ cap cap jiɛk ɛmɔ. Ɛŋu ciɛ kulɛ mɛt? Kä kɔn ti kɔn lat ni Liya, lat kɔn ni Recɔl. Ɛ cap ɛmɔ tämɛ jiɛk kɛ jiɛk. Jiɛk kɛ cɛ jiɛk. Run bärɔw ti ka̱m wä ka̱m ni ji̱ mɛl ɛ di. Mëë cɛ wä bakɛ run waŋ wä kɛn a lat cu nɛɛrɛ jiök. Thilɛ jɛ rɛy ro̱o̱la i̱ ba thöm ni nyam in tɔ̱. Kä nyam in di̱i̱t. Ji̱n bä nyɔk rɔ kɛ lat kɛ run da̱ŋ bärɔw kɛ kui̱ nyam in tɔ̱ bä nyɔk mäti mi nhɔk yɛ. Min ɛ Jekɔb i̱ di̱lɛ guic. Gulɛ wä la̱rä jɛ i̱ cɛ Recɔl bi jek. Ti thiaŋ i̱ wä la̱rä jɛ. Ɔ. Ɛ Liya bä can käth dɔ̱diɛn kuany gɔw bä lät kɛ run bärɔw kɛ kui̱ ŋa? Kui̱ Recɔl. Cukɛ lat nyɔk, cukɛ lat nyɔk, cukɛ lat nyɔk, cukɛ lät kɛ run da̱ŋ bärɔw nyɔk. Mëë ci run da̱ŋ bärɔw thuɔ̱k, cuɛ thil nyatdä diɛn mi cua ka̱mɛ, cua ka̱m ni jɛ Recɔl. Cuɛ kɛn nyɛ dak kɛ ɣöö ci kuäär cu mat ala mänkɛ. Cuɛ thuɔ̱k i̱ step ɛmɔ, ca lät kä riɛk kɛ ɣöö ca jakä ca lät kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan, kä ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ go̱o̱rɛ i̱ bi lät kɛ jɛ. And then go̱o̱r wut ɛmɛ ɣöö bɛ wut ɛmɛ cit kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p ba lät kä kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi bäär. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ji̱ jɛn ɛ wut mi lɛɛt, number one. Number two, cɛ ŋa̱c ji̱ ram mi ca poth. Kɛ ɣöö rɛy lätni tëë lat kɛ Jekɔb rɛy dhɔaarɛ, cɛ jɔɔc ji̱ jɔɔc poth Kuɔth rɛy dhɔaar wut ɛmɛ cɔal i̱ Lɛbɛn kɛ tet ŋa? Kɛ tet wut ɛmɛ cɔal i̱ Jekɔb. But cu Jekɔb lɔcdɛ pal piny. Cu run a wäl ŋuan cuɛ lät kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ ka̱mä. Okay. Wä kɔn bä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ. Puɔ̱nydɛ ɛn Jekɔb. Ni kɛ nhɔk gɛ cɛ nhɔk Liya kɛ nhiam nhɔk ni Recɔl. Mäni mɛ cɛ kɛ kuɛn cɛ kɛ nööŋ dhɔrɛ. Cu nhɔkdɛ mi di̱t ni jɛn ŋuɔ̱t nhɔk ni ŋa? Nhɔk ni Recɔl kä Liya. Ca wä cu Kuoth Nhial mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Mëë cɛ liɛɛc dhɔr Jekɔb. Cuɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Jekɔb thilɛ jɛ nhɔk kɛ ciek mi cɔali Liya. Nhɔk ni ŋa? Nhɔk ni Recɔl. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ ci Kuoth Nhial ɛ nɛn. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial jɛn tetdɛ kɛ ɣöö ran. Ala bä ɣɔr raan, cɛ ɣɔr ni ram min puɔ̱ɔ̱r. La ɣɔr ni ram mi tëëdi ram mi pua̱tkɛ. Kuoth Nhial bä, Kuoth Nhial ɛ te nhial ɔ. Jɛn la cuŋ ni jɛn kui̱ ram min cäŋ ɛ jiäk, ca cuŋ ɛ kui̱ ram min te kɛ buɔ̱m. Ram ni nɛ kɛl a lar amɛn. Cu Kuoth Nhial liɛc, cuɛ liɛc nhial. Cuɛ okay. Jekɔb cɛ ku nɔŋ ni Racɛl, ɛ? Kä Liya. Cu Kuoth Nhial wa kɔp ben kui̱ Liya, cu Kuoth Nhial ben cuɔ̱ŋ. Jekɔb cuɔ̱ŋ kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Racɛl. Cu Kuoth Nhial cuɛ Racɛl piɛm thi̱n cɛ dap. Cuɛ dap in di̱t cuɛ ka̱m ŋa? Cuɛ ka̱m Liya. An ben ya wä kɛ duëël bi a pay bɛ thuɔ̱k nuni ɣɔɔ ram mi cu jɔɔc cu wä te gat ŋa? Ɛ Liya. An ben cu Liya cuɛ dap kɛ gatdɛ cuɛ wä ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ ci Kuoth ɛ nɛn. Ɛn ɣöö ɛn ca nhɔk kä tämɛ ci Kuoth Nhial lɔcdɛ cɛ kɔt kɛ ɛ ca gatdɛ mɛ bä cɔl röp. Cukɛ biɛt. Mɛ wa wä na rɔ kɛ ruɔ kɛ wä kɛ wä dɔ̱diɛn wä dɔ̱diɛn. Cu Racɛl ŋuɔ̱t baaŋ cu Liya rɔɔdɛ nyɔk kɛ röt. Cuɛ wä ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ tämɛ bi tɔk dee kun nɔk pa̱ny kɛ wä ca dap dhɔl da̱ŋ rɛw. Cuɛ wä gatdɛ mɛ ba cɔl ɛ Simon. Cukɛ rɔ nyɔk kɛ wä, cukɛ rɔ nyɔk kɛ wä ŋuɔ̱t Racɛl baaŋ. And then cu Liya cuɛ rɔ nyɔk kɛ röt. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ dap kɛ gat mi dɔ̱diɛn cuɛ wä cɛ kua̱t tɛth lɔaac in thuɔ̱k ni ma pa̱ny. Kä ci Kuoth Nhial wä rɛy dhɔaar mɛ cuɛ gat mɛ cɔl Libai. Dhɔaar mi dhɔl mi gua̱th diaal tɔ. Racɛl ɔ baaŋ kɛ näk mi thäk gat. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Racɛl ɔ thi̱n kɛnɛ näkdiɛn. Kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Jekɔb. Kuoth Nhial lɛ ti ji̱n ca lo̱k nɛy tin ci rɔɔdiɛn nhɔk ɛ kui̱diɛn. Ca gat jɔk gak. Mɛ wa bi na rɔɔdiɛn nyɔk kɛ wä, cu Liya rɔɔdiɛn nyɔk kɛ ruec. Cuɛ ku wä ci Kuoth Nhial gua̱a̱th Kuoth däpac. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci lɔcdä ku tɛɛth, cɛ wä nyɔk kɛ kɛm dho̱l ŋuandiɛn, cɛ cɔl i̱ Juda. Ca wä bɛ ji̱ Racɛl ɛ ku del guic inɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ, ŋa mi te nɛy kɛ? Ŋa mi go̱o̱r rɔ Kuoth Nhial a ɣɔɔ? Kuoth Nhial cärɛ kɛ wut mi luäk ciek mi duac kɛ cɔwdɛ. Wut mi cɛ wä wä ciek luäk mi duac kɛ cɔwdɛ, la lo̱k ɛ wä te ciek ɛ dɛw dɛw. Mi ti dɛw dɛw, ala ŋäc yɛ dɛw dɛw thuŋ Nuɛri. A mi ci lɛ bɛ yɛ tëëdi. Cɛ bit kä thil mi luäŋ. Ba wä ŋa wä ti dɛw dɛw. And then mi ci wut wä däman käp ɛ jɔw ŋa mi päl ciek bi ciek lä. Bɛ käp ɛ wa jɔk. Lo̱k ɛ ciek mi. Ɛ näkɛ, ɛ näkɛ. Ɛ näkɛ. Ɛ näkɛ, ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ mi nakä. Ciek ɛmɛ walɛ ɣee. La wut wä mi ci bit in kä ba pali. Cɛ jɛ lɔtdɛ. Ram ni kɛl a la ram mɛ. Kuoth Nhial lo̱k ram mi yakɛ kä te dɛw dɛw. Kuoth Nhial lo̱k ram mi yakɛ kä bit bi Kuoth Nhial ɛ kulɛ bä ɣɔɔ. Kuoth Nhial cɛ lar kä Isaiah 57. Cɛ wä ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi la Kuoth thuɔɔrä. Cɛ wä ɛn kɔŋdä te nhial. Bi wä ɛn cieŋä run muɔ̱ɔ̱n kɛ ga̱y kɛnɛ can tin kɔn lo̱c kɛ. Ram mi nɛy kɛl a lar amɛn. Ci Kuoth Nhial bam ni ciaŋ kɛ can ti la te dɛw dɛw. Kuoth Nhial cieŋ kɛɛl kɛ can ti bit. Kuoth Nhial cieŋ kɛɛl kɛ tin yakɛ tin bit. Kɛ cieŋ kɛɛl kɛ ti la rɔ wi̱i̱ käpä, wi̱i̱ ma thurä, pɛn ni gua̱a̱th, rɛy thɔr biɛl, latdɛ rikɛ, latdɛ kɛ naath, ca cieŋ nɛ, nhɔk ni ŋuŋu, ɛ jɛn min ci rɔ lɛl nɛ. Ci Kuoth Nhial nan kɛ ji̱ la päl ni yɛ ji̱n dɛw dɛw ni nɔ mi bɛ yɛ luäk. Amin, aleluya. Ɛŋu mɛ ci tuɔɔk? Cu Kuoth Nhial wä kui̱ ŋa? Kui̱ Liya. Liya bitdɛ kɛ biɛtdɛ. Thilɛ mi latdɛ cɛ kɛ päl nhɔkdiɛn cɛ lɔ biɛt. Kɛnɛ bä plan kɛ cärkɛn. Ɛ jiök ɛ Jekɔb i̱ ji̱n. Luni ɣöö dhɔr ɛmɛ mi ca ku lo̱ŋ ɛ thi̱n. Ɛn ni mi ciɛn kɛ. Kä ca kɔn kuɛn ɛ. Ɛn bä ji̱ dee ciɛ. Bä thil nuurä lɛl inɛ. Cɛ lat. Bitdɛ wi̱ni, bitdɛ ni jɛn kɛ biɛtdɛ. Cu Kuoth Nhial ɛ luäk. Cuɛ dap kɛ gaat ŋuan Racɛl ɛ ba. Kɛ cäŋ kɛ cu Racɛl jiɛɛn. Cuɛ ben. Cuɛ Jekɔb jiök i̱ ji̱n. Ɛŋu jakä ja̱ ti baaŋɔ ɛ thäkɛ. Kä la tekɛ duel kɛɛl. La wä nyan ni jɛ. Cu ca wä cu Jekɔb kɛc kɛ kɛc mi ti̱i̱t bɛ lɔcdɛ waŋ. Cuɛ jiök i̱ ji̱ Racɛl. Ɛn Kuoth mi ŋun gaat. Ɛŋu go̱o̱r tuɔɔk ɔn tämɛ kam nɛɛni tin tekɛ nhök mi di̱i̱t? Go̱o̱r ŋu tuɔɔk? Go̱o̱r ŋu tuɔɔk? Aleluya. Cukɛ rɔ bɛl. Ɛn ciaŋ ɛ ca rɔ bɛl. Gua̱a̱th in tekɛ bɛɛl. Thilɛ mat. Cu Racɛl yɛ plan ni ɣöö bɛ nyam mi cɔal i̱ Dila Mi nyɛ la̱tdɛ cuɛ käp cuɛ jiɛ kɔp jiök kä nyama wä duel kɛ ji̱ kɛl. Dapä gaat kɛ kui̱dä. Tuɔrɛ cɔk biɛt kɛ biɛt. Ruac in go̱o̱rä thi̱n tɛnɛ. Ɛn area mɛ ruac in go̱o̱rä thi̱n ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny la tëë kɛɛl kɛ ram min ciaŋkɛ ɛ jiäk kä tëëdi kä bit. Nɛy ti ŋuan nɛ kɛn dee Kuoth Nhial kɔɔr kä kɛn wa̱a̱r kärɔ̱. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi Kuoth Nhial cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱, ji̱n cu rɔ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn mi rɔ kä baŋ bi Kuoth Nhial kula ɣöör kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱du. A lat yɛ Kuoth Nhial tëëkɛ car mi ci mɔ caran. Kuoth Nhial tëëkɛ lät kɛ ti gööl. Duundɛ Kuoth Nhial cɛ lät kɛ kuëŋ kä nɛy tin mal muaal. Ba ŋäc kɛl a lar amɛ. A walɛ kɛn thaak mɛ. A Kuoth Nhial kam nhial ce̱tkɛ li̱i̱ a kɛ cot Jesus. Duundɛ bi Kuoth Nhial kam nhial kɛ ci wulɛ. Bɛŋ ni thuk ni thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti miɛtkɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cuc. Piny nɛɛni ti tekɛ luaŋ. Ɛ luaŋ kɛ bɛ kumɛ. Ɛ ciëŋdun. Ɛ gua̱a̱thdiɛn ɛn ni gua̱a̱th ɛ ti piny ran ɔ. Mi mit ɛ ji̱. Bɛŋ ni thuk ni thi̱n. Kuoth Nhial mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ luɔt kɛ ji̱. Lunɔ jɛn Kuoth in bi ji̱ kam nhial. Lunɔ ji̱ puɔ̱nydu lunɔ mi ruac ji̱. Ruac ji̱. Cɛ ni ŋuan ɛ kɛ moc ruac jɔ̱ɔ̱r, ruac jɔ̱ɔ̱r, ruac jɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ciek mi dɔ̱a̱ŋ mi ci nyaatdɛ li̱w. Kä ci cɔ nyaatdɛ li̱w ca kulɛ ba̱ny rɛɛn da̱ŋ rɛw. Ciɛ problem mi di̱t. Cɛ kɛ moc ruac jɔ̱ɔ̱r ciɛ. Ci gaat wä rɛ guamɛ ɛ wee ci mandiɛn li̱w. A gaat ti bia guamɛ ya tiɛl kä nɛy ti tiɛŋ manikiɛn. Ca wä lɛl rɛ ben a gaat nyaatdɛ nyiɛɛr kɛ yɛ. Nhial ɔ, okay. Kurɔɔr yɛn gaat nyaat. Ɛ ŋuc Kuoth Nhial ɛ muɔc riɛk. Ti Kuoth Nhial kɛ kulɛ näk kuɛk la banyä bikɛ mi cam kɛnɛ dee kɛnɛ kulɛ lɔ cäŋ. Gaat ti bia nɛ thilɛ mandun nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱rɛ liɛwɛ ɣä bo̱th. Cäŋ kɛl yɛ gak raan yakɛ nyaat duec. Cua kul ben wä nyuɔ̱th thi̱n jɛ. Tin man tin mɛ ina cuɛl alɔŋ cua yiɛn dee ruaŋdɛ. Cua mun waŋdɛ tuk. A yɛ col ɔ dhiec waŋ kɛl. Ba ma gaat nyaatdɛ. Ɛn i̱ ciaŋ jiääk in go̱o̱ri kɛ complain, min go̱o̱ri kɛ rɔl, min go̱o̱ri kɛ thil päl pinyä, min go̱o̱ri kɛ ca bumädu, lunɛ ci ca cop bi ɛ päri. A cop bi ɛ waŋ kɛl. Bam nɛ kɛl a lar amɛ. Mi go̱o̱ri ɛ bi ɛ cop ɛ kop kɛl, päl ɛ ɣɔn piny. Bɛŋ ni thok bi thi̱n. Kuoth Nhial mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, bɛ ji̱ bɛ wädɛ jɛn, kä bɛ ji̱ kam nhial. Kɛ cuɛr Kuäär Jesus. Kɛ mɛn an dee te nyäŋ ni tɔ. Nɛmɛ jɛ riɛk in di̱i̱t in. Ɛ jɛ riɛk in di̱i̱t in. Mɛn ŋuan karɛ luaak Kuɔth kɛn kɛ nyäk päl a liŋ ni ɣɔ̱ took a thaarä. Thara, Thara wecɛ jɔk Kuoth i̱. Nɛmɛ ciɛ jɛ ram min ba puɔth ji̱ ko̱o̱p puɔth i̱ jäl kɛ Kuoth Nhial i̱ cɛ lat ɣöö ba Yecu Kritho ban dap rɛy kar wut mi cɔal Abraham. Ca puɔth ni Thara kɛ kuɛ bɛ dap ɔ. Ca go̱o̱r tɛɛr rat dɔ̱diɛn mi ba nööŋ gekä. Ciɛ lo̱k Kuɔth Nhial kɛ i̱ Samuel kɛnɛ man i̱ gaar. Ba derɛ kɛ lo̱k ɛ ca Abraham jiök cu rɔ moc riɛk ɛ kui̱dɛ. Gatdä mɛ kɛ ɣöö ɛ riɛm bi pa̱ny ɣän Kuoth Nhial bä te kɛɛl kɛ jɛ kɛ rɔ jakä do̱r mi di̱i̱t. Ɣän ŋäc kɛl a lar amɛ. But kɛ kui̱ puthä min go̱o̱r kɛ ba Yecu Kritho dap thi̱n ka̱n jɛ go̱o̱r ba rɛk ɛ ma̱rɛw. Ma la wi̱i̱ tha̱a̱rɛ jɛ tuɔɔk ca ji̱ jiök di Kuoth. Yɛn gatdun nɔmɔ dee yɛn ŋu mëë a lar ɛ Kuoth i̱ bia lar rɛy dhɔaar. Ɔ ca jiök i̱ ben gua̱m. Cä waŋ nɛn ti rɔ guic kä guic kɛ rɔɔdiɛn i̱ ci kɛn. Aleluya. Ɛ ji̱ la ruac mɔ. Ala nyääk kɛ thok Nuääri luɔt ni ɣöö nya̱a̱ŋ nɔrɔ. Can rɔ nyääk. Nyääk kɔrɔ ɛ ɣöö ca rɔ lat ɛ jiäk. Ɛn ni mɔ bi jek ɛ dee mɔ da̱a̱m mi gɔaa dee mɔ yɛ riɛ. Ɛn mɔ da̱a̱m mi gɔaa mɔ bä lɛl di bä yɛ. Kä nɔmɔ jakä Baibol. Jakä Baibol ji̱. Tëëkɛ Baibol i̱ dee raan cieŋ ɛ tëëkɛ plan kɛ ɣöö bä ram mi dɔ̱diɛn i̱ bä lɛl i̱ bä gɔɔy kɛ bä ki yɛ. Kä ram mi ci nɔmɔ derɛ kulɛ car i̱ di Jerusalem ɛ duundɛ. Yɛ la nɛmɛ. Ala nyääk mi te lɔ kɛ nyääk. Nyääk rɛy luaac ran ce̱tkɛ kɛ Gathrai. Bi in cɔal i̱ gastritis. Thilɛ wee jɛn puɔ̱nydu kɛ pay ɛ ben mi cɛ wä puɔ̱r ji̱ kä tämɛ dee na ga̱a̱c ci bi li̱w kä mi cɛ wä ɣɔr yɔɔ di jal wi̱ny wi̱nyni. A jɛn ta̱a̱dɛ lunɔ nɔmɔ a mi la kɔrɔ la wee ben kɛ gua̱a̱th in tëëkɛ mi go̱o̱ri. Duŋ ɣän cä describe nyääk te rɛydɛ kɛ dup di nyin ŋuan kä män ti lat kɛ nyääk. Number 1, ciek i̱ puɔ̱ny nyak ɛ ciek mi thɔɔl lat. Ɛ nyuan. Kɛ ɣöö nyuan nyin kɛ diaal kɛ complain. Kɛ nyin kɛ diaal kɛ complain. Ŋäcɛ ni complain. Ŋäcɛ ni bɛɛl. Ŋäcɛ ni mi̱eth. Aleluya. One. Number 2, ɛ ji̱ lɔc. Mi cɛ wä guic ɛ ŋuak i̱ tɛɛ ram bi kɛn kɛ da̱a̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyiɛŋ puɔ̱ny dääk ɛ wutdä i̱ bɛ lɛ niɛn duel ŋak i̱ kä bɛ lɛ wä duel in dɔ̱diɛn. La ja guic ɛ ciɛ cɛ bä baak. Ɛ jɛn ɛ lar ciɛk ɛ da̱a̱n ɛ ɣä nyääk kuɛ pälikä ŋu cur yɛ pen niɛn inɛ kɛ nin ɛ waŋ wer niɛn. Aleluya. A walɛ gɔr ɛ bä nyuɔth thi̱n ɛ. Yɛn mɛn tin ca Mɛthia jek ti Bayböl riet mi gɔaa lat inɛ. Pälɛ nɛy tin ca yɛ dueer dueerikä kä pälɛ ji̱ tɛ̈runukä. Ciek in ca yɛ kuɛn kɛɛl ɛ cäŋ ni mi guic jiɛ i̱ ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ci Bayböl ɛ gɔ̱r bä i̱ pälɛ ji̱ tɛ̈ru ikä. Ca bi lɛ kɔŋ ni ji̱ ɣöö i̱ nyimuɔɔr kɛ ɣöö ciɛ nyimuɔɔr. Manikun cikɛ rom kɛ i̱ gua̱nikun rom. A kua gua̱n tɛ̈ru duŋni ɣɔɔ mi ji̱n Kuricin. Ci Bayböl ɛ gɔ̱r i̱ pälɛ ji̱ tɛ̈run ikä. Ram ni nɛy kɛl a lar amɛn. Mi lo̱c jɛ ciek lo̱k ɛ kui̱ nyääkä biɛ lo̱k kɛ mɔ go̱o̱r ɛ wä waŋä kɛ jɔm. Kɛ mi duk kɛ mac biɛ lo̱k. Kɛ mi go̱o̱r ni ka̱n biɛ nhɔk. Ciek kɛl ca nöŋ kaw. Mɛ pay kual. Cu kaw kulɛ bä raar kɛ thiaŋ. Nyuur ɛ la wä lɛnɛ jɔm la ka̱n kɛ wä but ɛ duëël. Kä ca ciek Cio̱k kä thal kuän thilɛ kaw kä kɛ kuän mi gɔaa. Min kuɛl wä wee wi̱i̱ do̱k kä, kä la liɛc ɛ kaw. Mi pay nööŋ kä wut ɛ nyuur ɛ gua̱a̱m mi kä ŋäcɛ jɛ cɛ bä wä duëël ɛ lɛ ca duëël guäl ɛ rat rɔ̱diɛn. Ɛmɔ luni ɣöö gastritis ɛ wee mi rɛɛp ɛ rɔ. La raan ɛ liɛl ɛ kɛ wäŋkɛ then cä guic ɛ gɔaa. Ɔ mi cut ɛk ri̱ŋ kɛ geetɛ. Cuɔ dɔ̱man pɛlɛ akɛ käp kɛl kɛnɛ dämäl tok kɛ käp da̱a̱n. Then cuɔ kulɛ cuɔth rɛy diɔ̱k kɛ kä. Cu dɔ̱man pɛlɛ akulɛ wä ciit ciit, cuɔ wä thilɛ ciit ciit kä thilɛ ŋɔth ŋɔth dhɔr ma bɛ da̱k wal. Haleluya. Jɛn kɛnɛ ŋa̱c, kɛnɛ ŋa̱c ɛ gɔaa i̱ tëë dɔ̱man pɛlɛ akɛ mi jɛ käp. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ in puɔ̱ny nyak naan nyam kaw. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ ɛ jɛn te ciit ciit ɔ. Jɛn kumɛ te ciit ciit ɛ jɛn te dee. Kä jɛn dɔ̱ŋ te lɛ wi̱i̱ lɛ man pɛlɛ. Cu nyɛ kɔ̱kiɛn ilat. Ciɛ ma̱a̱ri. Ram dämɛ kɛl ala ramɛ. Ca li̱i̱ a puth ɛ cäŋ ni mëë ca lo̱k ɛ wut kä jɛn ca guic i̱ ciɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn ram min tekɛ kar da̱ŋ bäkɛl, ɛ jɛn ram min tekɛ gaat duur in di̱t ni jɛn walɛ kɛ Israel kɛ gaat dee ca dap ɛ ŋa? Elia. Ɛn walɛ luny rɔ piny rɛy juaar, luny rɔ piny ɛ ji̱ cäŋ kɛ jek kuth puɔ̱ɔ̱rä mi la nen. Tɛn te ji̱ bi jakä li̱w rɛy ca̱ŋä kä Kuoth Nhial bɛ ji̱ ɣɔr rɛy juaar ɛmɔ kɛ ciöt Jesus. Cu riɛm Mɛthia mɛ ci nuɔ̱ŋ thiek ɛ jakä thil luɔt kɛ kui̱ nyääkä. Ram mi nɛy kɛl ala ramɛ. Ɛ nyɛ wä raar kɛ ciöt ŋa? Nɛnɛ problem ɛmɛn. Ŋuan ni yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ. A wä dee yɛn pak kɛn kɛ jɛ mɛ thäk thäk mɛ dee ku lɛl yɛn dɛ. Kɛ ɣöö bia pakä. A cuk lɔcdu lat ji̱ ruac thuɔ̱k walɛ bi pak mi te rɛydu kɛ nyääk ci bä Jerusalem. A cuk lɔcdu gɔaa gɔaa. Kuɛn ni ɣä tuk tɔ̱ ɣɔaa wä jɔk thilɛ Bayböl bi jek mi laar jɛ kuɛ nyääk kɛ puɔ̱k. Thilɛ jɛ. Bayböl kuɛ kɛ puɔ̱k ni ɣöö ji̱ ca̱ŋ ɛ jek. Kɛ ciöt Jesus. Jɛn ɛ Jacob ŋäc jɛn mɛ ji̱ tuɔɔk ɛ Jacob. Jacob ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu wut mi cɔal ɛ Lɛbɛn ɛ go̱o̱r bɛ Jacob cäŋ ɛ Jacob. Jacob ca jiök inɛ. Cikɛ ruac cɛ wut ɛmɛ jiök ɣän ci lät kä ni kɛ pek tëëk ɛ dee kɛɛliw. Ɣän bä dhɔrä wä lät kä nɛy. Kuɛ jakä lɔr a luɔc ɛ dhɔr guɔ̱ɔ̱r ɣän bä rɔɔdä lɛ wä lät kä kä bä gɔlä lɛ wä rɔk. Ca jiök ma ci lɔcdä tɛth kɛn nyimaar ci. Kä ci Kuoth Nhial cɛ nyin kä puɔth kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱du. Ma muɔrɛ kɛ pek ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Cu Jacob wä na bä wä rɛy det bä wä lieny. Mi tëëkɛ det ti cɔri kä bo̱o̱ni kɛnɛ rɔɔm. Kä tëëkɛ dey det rɔɔm ni ti car kɛ rɔɔm bäkɛ wä liny kɛn diaal bäkɛ jakä kui̱dä. Cɛ Lɛbɛn jiök mi wee tekɛ mi thil biɛl ɛmɛ mɛ naŋ rɛy nyini kä ŋäcni ɣän cɛ. Cu Jacob jiök wër wä liŋ kɛ. Cu Jacob wut ɛ, cu Lɛbɛn jiök wä liŋ kɛ. But Lɛbɛn cu wut ɛ lɔ car. Cɛ wä i̱. Dɔ̱ŋ ba wä naŋ ni dee ti ŋuan ikɛ. Cɔ gaat kɛ jiök i̱ liɛc malɛ cɔrikiɛn diaal kɛnɛ kuackiɛn liɛnyɛ kɛ liɛnyɛ kɛ. Kä naŋɛ kɛn gua̱a̱m ɛnan. Cua kɛ wä yien ni gua̱a̱m mi tekɛ ni da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ rɔ wec mɛ ku Jekɔb lɛ wä ben rɛy dee. Cɛ dee ben jek thilɛ det. Thilɛ ti kuac. Kä thilɛ ti cɔri ta̱a̱ wä. Cɛ wä jek ni ti bo̱o̱r kɛ ti tëëdi kɛ ti tëëdi ti gööl. Cu Jekɔb lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ wiee cuɛ lɛc kä kac. Thilɛ yath a kacɛ. Carɛ mɔ derɛ la̱rä kɛ kui̱ nɛɛrɛ. Kɔn cɛ guic jɛn kua cäŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ruac ŋakä thi̱n jɛ nɛn. Kä wäär ci Kuoth Nhial cuɛ päl kä Jekɔb. Kä cu Jekɔb Nhial cuɛ di Jekɔb. Jekɔb. Cɛ jiök i̱ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n bi jiɛɛn bi loc ni dhɔr guur ɛ. Gua̱a̱th ɔ kanɛ kän jɔw ni päl cɛ lɛk lɛk kä. Jɛn ti tudeet ti cuany kɛnɛ ti kuac kɛ ti cuɔr i̱ cɛ kɛ nɛn. Buɔ̱p kɛn det. Buɔ̱p kɛn det tin kɔ̱kiɛn kɛ wä rɛy läkä. Min cɛ ku wä ga̱a̱cɛ. Cu jɔw kulɛ päl. Ca jiök ɣän i̱ ci kɛ nɛn kɛn det kɛn tudeet ti cuany ti kɛnɛ ti kuac ti kɛ ti cuɔr ti ti ɣän i̱ ci kɛ nɛn. Buɔ̱p kɛn det. Ca jiök i̱ jɛ riaŋ bä ka̱m ji̱ dhɔr Jekɔb. Bä rut mi cɔal 11. A tɔrɔ min bi tuɔɔkä cu diɛɛr. Ɣän puɔ̱ny ɣän Kuoth Nhial ti ciaŋ in cäŋ ji̱ jiäk a wut mi cɔal i̱ Lɛbɛn cä lɛl i̱ cä nɛn. Kɛ ɣöö cä nɛn mi ci dee ti nɛn ɛ tämɛ. Tudeet ti cuany ti kɛ ti kuac mi ci kɛ nɛn ɛ tämɛ buɔ̱p kɛn det rɛy läkä. Jekɔb run mɛ ɣɔw ba ji̱n kɛn ni lɛ ŋu. Kɛn jɛn ɛ tɔ̱ kuackɛ. Päli tha̱a̱ŋkiɛn, päli kɛ kum, kä bi tha̱a̱ŋkiɛn bi kum cuɛn woc. Ji̱n bi kä waŋ. Gua̱a̱th in ci dee ben kä mäckɛ rɛy pa̱nyni tin lam ni tuŋ tin ci kuac lam ni ka läthi wuni lam ni ka läthi rɛy pi̱i̱ni rɛy pa̱nyni nhiam deet. Gua̱a̱th in ci dee rɔ̱diɛn buɔ̱p a lat in ji̱ gɔaa kɛn dee tɔ̱ mi wä kɛ wä dap bikɛ dap ni dɛy deet ti cuany kɛnɛ ti cuɔ̱ɔ̱ri. Aleluya. Ca ti kuac kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ wä ni wal. Bat Kuoth Nhial kɛnɛ piny ca wän. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Ram mi nɛy kɛɛl a lar amɛn. Nɛy ti ŋuan la kɛn a ca̱ri ca baŋkiɛn naŋ ana. Thilɛ ram mi wa̱ny kɛ baŋdɛ. Baŋdu ci raan ɛ dee naŋ. Ci raan ɛ dee naŋ ɛ bɛ naŋ ɛ bɛ wä yur ɛ la baŋdɛ. Thilɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Kɔn ɛ diaal inyuuri one by one, one by one, ram ɛ kɛ baŋ, ram ɛ kɛ baŋ kɛ. Thilɛ baŋdu mi dee mac raan. Cäŋ cäŋ ɛ ji̱ ni ciaŋ mi jiäk ŋäc tɔ cä baŋdu dee mi naŋ. Lɛbɛn ɛ ci Jekɔb cäŋ ɛ jiäk te dee di kuac kɛnɛ cuɔri kɛ tin kɔ̱kiɛn te kɛ woc tëë ca lar ɛŋa ɛ Jekɔb. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ jäl kɛɛl kɛ Jekɔb. Cuɛ Jekɔb nyɔk ɛ jiök i̱ cudiɛ kɛn cuany ti kɛnɛ ti kuac tin ci nɛn buɔ̱p kɛ rɔ rɛy läkä tin bä lɛ ni jɛ kɛ ɣöö ɣän Kuoth Nhial kɛnɛ piny nɛɛnɛ yath in yath kɛnɛ ji̱ ɛ Lɛbɛn. Liɛŋɛ mɛ yi tuɔɔk kɛnɛ i̱ da̱rɛ wä kä Lɛbɛn kɛnɛ Jekɔb. Cu Jekɔb cu ker kɛ run waŋ. Cuɛ rɔɔdɛ wä nööŋ jɛn cuɛ kɛ kuany ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca lat jɛ rɛy läkä. A ben gua̱a̱th in bä det bikɛ ben maath ben bɛ tuɔ̱ŋ kɛ kuac rɔ bɛ kɛ lɛli. La ka yio̱w rɛy piny. Bi dee rɔ̱diɛn bɔp in gua̱a̱mɔ ɛn ni dɛl ca tut in gua̱a̱mɔ cäŋ in wä wä dap ciak diɔ̱k ciak ŋuan la ka dap ɛ la ti cɔr kɛnɛ ti cuany. Kɛ ti kuac kɛ kɛn ni ruac ëë ci kɛn a lat. A gua̱a̱mɔ ŋäc yɛn mi ci Jekɔb bä lat. Mi kɛ det ti nuan mi kɛ det ti jiäk. Ti thil maan kɛn tɔ buɔ̱m rɔɔdiɛn lɔ cɛ to̱ŋ a bi la piny. Yɔ mi kɛ det ti gɔw bɛ to̱ŋ a la piny. Ca wä cu det Jekɔb cukɛ ŋuan ti cukɛ la det tin gɔw ni kɛn. But cu det ti nuan kɛnɛ det tin jiäk cukɛ pɛn kä ŋa kä Lɛbɛn. Ca wä guɔ̱m cu riaŋ ji̱ Lɛbɛn kɛɛliw cuɛ jiɛɛn cuɛ wä kä ŋa cuɛ wä kä Jekɔb. Ram mi ni kɛl a lar amɛn. Ŋa mi go̱r rɔ dee ce̱tkɛ Jekɔb in thiaani. A te dut cuŋä liŋä. Kuothdu nɛɛni ji̱. Kuothdu nɛɛni ŋa? Nɛɛni ŋa? Nɛɛni ji̱ te dee guur, te dee muɔɔr, te dee cuatdu, te dee kuaru. Ɛn ni Kuoth Nhial nɛɛni ji̱ piny kä mɔ ya̱a̱ dimɔ. Kuoth Nhial ca waŋdä kuɔm kɛ ɛ min ya̱a̱ raan. Kuoth Nhial waŋdɛ ca thiŋɛ. Kam ti Kuoth Nhial. Waŋ Kuɔth Nhial, waŋ Kuɔth Nhial ca thiŋɛ. Ca thiŋɛ ciɛ waŋ ran. Tɔ̱ raan mi waŋdɛ thia̱a̱ŋ jɛ bi dee nhiam mi dee nɛn. Waŋ Kuɔth Nhial thilɛ mi la thia̱a̱ŋ jɛ. Waŋ Kuɔth Nhial ji̱ thiäŋ. Waŋ Kuɔth Nhial ji̱ thiäŋ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Waŋ Kuɔth Nhial ji̱ thiäŋ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Waŋ Kuɔth Nhial liŋ. Waŋ Kuɔth Nhial liŋ buaydɛ buay bɛ tha̱a̱ri kɛnɛ karabɛ. Te nɛɛni ji̱ rɛy cucdu. Nɛnɛ ji̱ rɛy yakädu. A Kuoth Nhial kap ji̱ nhial ce̱tkɛ Jekɔb bi cor kua̱ri Jesus. Listen. Ka wä te Kuoth Nhial yɛ la nɛmɛ Nuäärɛ. Nuäär ca miɛt gua̱n ti ŋuan. Nuäär ca miɛt gua̱n ti ŋuan. Riɛk in di̱t ni jɛn jɛ nɛ. Kuoth Nhial ɛ ready kɛ ɣöö bɛ Nuäär kam nhial. Kä jɛn bɛ kap wi̱i̱ nɛɛni tin ya̱a̱k dee ce̱tkɛ mëë cɛ Jekɔb kap wi̱i̱ Lɛbɛn. Ce̱tkɛ mëë cɛ Liya kap wi̱i̱ Racɛl. Ɛ jɛn ni bi Kuoth Nhial ɛ la̱t. Kun ɣöö Kuoth Nhial go̱rɛ ɣöö bia rɔ pälikä. Kuoth Nhial go̱rɛ ɣöö bi Nuäär rɔ pälikä. Kuoth Nhial go̱rɛ ɣöö bi Nuäär rɔ pälikä. Cu Liya nyiman pälikä kɛnɛ cɔwdɛ cu Kuoth Nhial ɛ kap wi̱i̱diɛn. Cu Kuoth Nhial, cu wut mi cɔal i̱ Jekɔb, cuɛ nɛɛr ni Lɛbɛn, cuɛ jɛ pälikä, cu Kuoth Nhial ɛ kap wi̱i̱ Lɛbɛn. Kuoth Nhial go̱rɛ ɣöö tin puɔ̱nydu päl i̱ go̱rɛ kä, bi Kuoth Nhial go̱rɛ kap nhial kɛ cor Jesus. Listen, not to company. Yeah. Mi ci ram kɛl pälikä, ci do̱r pälikä. Mi lo̱k ɣöö päl raan kä, ken i̱ do̱r lɛli, ken yɛ pälikä do̱r ŋa? Do̱r raan. Ɛn mi ciɛ pälikä, cɛ ma kuac pälikä, ci ma kuac wut ɛmɔ pälikä, ci wut ɛmɔ wut ɛmɔ pälikä, ci nyam nyam mi pälikä, ci ciek mi ciek mi pälikä, ci kɔn diaal rɔ pälikä kɔn iti, can ŋu pälikä tämɛ. Ci do̱r ŋu lɛl, ci do̱r ɔ lɛli, ci do̱r ɔ pälikä. Ri diaal te rɛy do̱r dee kɛ tëëdi, dee kɛ thuɔ̱k. A walɛ mi ŋot mi la kɔn ɛ wee do̱r ci jiɛk, ci jiäk ni do̱r, jiäk ni ram ɔ kɛnɛ ram ɔ. Ɛn kɔn ji̱ jiäk ni kɔn. Cu Dɛŋ kɛnɛ Dɛŋ jiäk, cu Nyɛluak kɛ Nyɛluak jiäk, cu Cuɔl kɛnɛ Buk cukɛ jiäk. Ɛn walɛ mi wä Buk kɛnɛ Nyɛcuɔl gɔw, kä bi Dɛŋ kɛnɛ Gatluak gɔaa, kä bi Simon kɛnɛ Peter gɔaa, bi Sarah kɛnɛ Rachel gɔaa, bi do̱r cu gɔaa. Ram ɛn ɛ kɛl ala ram ɛ. A gɔaa ɛn wä kam ni kɔn kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt ŋa? Ji̱n. Kuoth Nhial ɛ jɛn ɛ puɔth Jekɔb. But kɛnɛ Jekɔb pen wee yak. Wec ma biɛl. Thuɔ̱k in thuɔ̱k kä Baibol. Ɛ ɣöö thil ram mi kap Kuoth Nhial in nhial a ka̱n yak. Mi thilɛ mi yaat ji̱ mi ti thi̱n ŋot di tëëkɛ mi bi wä te piny ni mi bi yak. Bi kulɛ wä jiɛɛn, bi Kuoth kulɛ wä lap wi̱i̱dɛ, bi kulɛ a history. Kä bi kula news kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ram ɛn ɛ kɛl a lar amɛn. A lar ji̱ gɔaa. Mi cäŋ ji̱ ce̱tkɛ kuany ɛ tämɛ ɛ ji̱n bia diɛl. Kɛt kuäärä, kɛt kuäärä. Cuaar wut mi cɔal i̱ Jekɔb. Can dhɔr cieŋ mi cɔal i̱ Liya. Can dhɔr cieŋ mi cɔal i̱ ŋa? Mi cɔal i̱ Liya. Mëë ca lɛli. Mëë ca yak. A puc diaal wä rɛy dhɔrun kɛ cot Jesus. A thɔŋ wä tetdä duk kɛ cot Jesus. A thɔŋ wä tetdä duk kɛ cot Jesus. Okay. Tëë ruac mi ŋa̱cä kä Nuääri. Gat in cieŋ gua̱n ɛ ce̱tkɛ mi jiääk. Gat in cieŋ gua̱n ɛ ce̱tkɛ mi jiääk. Mi la jiök ɛ lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ. Kä la wä ɣɔn nɛmɛ kä bɛ jiök i̱ cuɛ lɛl. Cäŋ in jɔak kɛ jɛn gat in la gua̱n a jiök ma puɔ̱th gɔal ma tini a tekɛ ji̱. A walɛ, a walɛ. Kɛn thaak thiaŋ ɛmɛ. Kuoth Nhial bɛ ji̱ kap wi̱i̱ kä min yak ji̱ kɛ cot Jesus. Panɛ jɛ canɛ lat inɛ. Cu Joseph. Cua jɛ naŋ ce̱tkɛ mi naŋ ni jɛ kä kɔɔt ala mi ba luɔc kä thi̱ji̱n. Duŋni cu Kuoth Nhial wä päl. Kuoth biɛ lar Joseph jakä kuäär cɛ wä päl rɛy wutdä mi cɔal ŋa? Rɛy wutdä mi cɔal i̱ Paro. Kä cu Paro lar i̱ tuɔɔk kɛn thaak ruac kɛ kɔnɛ. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi bi di̱t ni jɛn mi bi guɔ̱ɔ̱r ɛn ni Joseph. Kä cua Joseph cu kam nhial kä cua jɛ ja̱a̱r rɛy wec Ibru. Ɛn Joseph mëë mɔ kuany. Jɛn ɛ jɛn ɛ cu a Prime Minister rɛy wec. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä ɛ ji̱ lät ɛ wi̱i̱ kä tin yak ɛ ji̱ kɛ cot Jesus. Ɛn nɔmɔ yak ji̱ mɔ walɛ. Amen. Ɛn nɔmɔ ŋa̱r kɛ ji̱ mɔ walɛ. A ci muaar raan kärɔa amäni yiëë gua̱n jiäkni min ci ji̱ lath pinydɛ. Kɛn thaak ɛmɛ bi Kuoth Nhial ɛ däk kä bi wä nhial kɛ cot Jesus. Kɔn nɛy ti ŋuan puthkiɛn cikɛ pen naath pen kɛ yiëë gua̱n jiäkni tin ca kɛ bandɛ ni kɛn. Kɛn yiëë ɛ tɔ̱ bi Kuoth Nhial kɛ däk kä ji̱n bi luaar kɛ cot Jesus. A lat ɛ ji̱ gɔaa. Riɛt in jɔakdiɛn. A bok Ibru. Cukɛ 4, bäth 22 wä kä 22. 4, bäth 22 wä kä 22 lar jɛ nɛ. Cuɛ wee i̱, nɛmɛ riɛm malɛ ruac. Ëë ci Kuoth ɛ dhil kɛ lät yɛ. Ëë nɛ bä cuɛ kɛmɛ kɛnɛ kɔak palä diaal kɛth riɛm. Ɛ puc kɛ ŋuɔ̱t ca ŋɔaani diaal jakä puɔth kɛ riɛm. Kä mi ken riɛm lo̱o̱ny thilɛ päl dueeri. Mi ken riɛm lo̱o̱ny thilɛ päl dueeri. Ruac ɛmɛ ca lat kɔn pan kɛ runwaŋ. Thilɛ päl kä mi leny ni ɣöö thop ni riɛm. Ma nyuɔ̱ɔ̱nɛ ŋuamɛn tämɛ. Lotni ɣöö mi ci päl kä cop ni kä ɣöö päl raan kä kɛ lia̱a̱du. Di yɛn a lar i̱ dee raan a ɣer ɛn tɛ kɛ tɛ ram dee wä päl kä mi jiök ji̱ kɛ luak cop ni wi̱c jiath. Kɔmɛ kulɛ jɔɔc i̱ ŋak päl kä di wee ca lar kɛ thokdä. Nɛmɛ cuɛ cuɔ̱ŋ kɛ wen i̱ ni wi̱c jiath. Kɛ ɣöö bi riɛm bɛ kulɛ teti bɛ kulɛ lo̱o̱ny bɛ kulɛ jɔɔc i̱ ca ŋulɛ. Ca jɛ päl kɛ ji̱ lar ruac mi gɔaa, ruac mi gɔaa. Ŋa mi te nɛy kɛɛl? Ruac in gɔaa go̱o̱rɛ wä bä lar ji̱. Ɛn ɣöö bi duer päl kɛn. Nɛy dɔ̱ŋ kɛn ira ca ɣöö bi duer päl. Ileny ɣöö ci raan moc yio̱w. Go̱o̱rɛ biɛ liŋ. Kuoth Nhial ɛn walɛ kɔn ɛ päl duer kɔn. Bɛ kɔn kulɛ moc yio̱w. Kuoth Nhial kɔn ɛ päl duer kɔn bɛ kɔn kulɛ moc gaat. Kuoth Nhial kɔn ɛ päl duer kɔn bɛ kɔn kulɛ jak kä göök. Kuoth Nhial kɔn ɛ päl duer kɔn bɛ kɔn jak kä ŋi̱eec. Kuoth Nhial kɔn ɛ päl duer kɔn bɛ kɔn kulɛ jak kä bo̱o̱th. Mi ken riɛm lo̱ny kɛ kui̱ dueeri kɔn thilɛ baŋ ti ti dee lɛ rɛy tëëkɛ ran. Go̱rɛ bä la ji̱nɛ nɛy ti ŋuan la ran ɛ diaal ca ri ɣöö cɛ ran päl kɛ kɛn cuɔ̱ŋ lat. Tiɛɛkɛ nɛy ti kɛɛl kɛ ɣän tämɛ liŋ puɔ̱ny ɛmɛ. Pastor, nɛy ti ŋuan muɔc kɛ nɛy ti kɛn kɛn kɛ pälikä rɛy lɔaacdiɛn la raan moc duɔ̱ɔ̱r kä kɛn yɛ pälikä. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ lätdɛ la raan moc ni yio̱w. Jek raan kä kat col yɛ kuän kä kɛn yɛ pälikä. I̱ ji̱n ɛ latdä ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ca riɛk thop kuan kɛnɛ thop yio̱o̱ni kɛ thop bieyni kɛ muɔc ran gua̱a̱th tɔɔcä i̱ leny ɛ ɣöö ci duer päl. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi leny ɣöö ca duer päl. Yecu Kritho ɛ kuäär kua̱ri kɛ ɣöö cɛ duer päl kɛ riɛmdɛ. Mi ci riɛm nyan, mi ci duer nyan, ti dee Yecu Kritho, ti Yecu da̱k kuäär kua̱ri. Yecu cɔalkɛ jɛ kuäär kua̱ri, kɛ cɔalkɛ jɛ ruc wecni, kɛ cɔalkɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ duer päl. Ram mi ci duer päl, jɛn ɛ cär kua̱ri Yecu Kritho. Aleluya. Kɛ riet tin ci Baibol kä gɔ̱r i̱ gua̱n ɣöö banɛ cieŋ kɛ ciaŋ ɛ cieŋ kɛ Yecu, ɛ ɣöö mäni walɛ te Yecu Kritho kɛ päl dueeri. Ka mäni walɛ ɛ wä kɛ wä nhiam bi cieŋ ɛ pälikä kɛ cär kua̱ri Jesus. Kɛ cär kua̱ri Jesus. I don't know, I don't know. Mi liŋ yɛn kɛ nɛy da̱ŋ ti liŋ ɛ tɔ. Go̱r ɣöö cɛ wi̱cdu bi ben ɛ puɔ̱ny mɛ kɛ ɣöö cuŋ kɔn thi̱n ɛ täm. Puɔ̱ny cuŋ kɔn thi̱n ɛ ɣöö nɛ. Thilɛ ciaŋ cuŋni mi bi lat mi leny ɣöö ci duer päl. Tut yec. Thilɛ ciaŋ cuŋni mi leny ɣöö ci raan päl duerɛ. Go̱rɛ bia liŋ ɛ gɔaa. Ram mi thop yio̱w, ram mi nyiirɛ, ram mi thop gua̱a̱th ɔcɛ, ram mi lo̱kɛ, jɛn cɛ baŋ lat. Tetɛ kɛ pi̱w riaw wä wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ɣöö ca pi̱w, ca pa̱a̱m a bi mɛ nyɔk kɛn pi̱w ɛ tɔ̱ cɛ moc yɛn ni mɛ thaar. Kɛn kuakdä thop tɔ̱ wi̱i̱ dui̱rä mi kɛn i̱ päl kä raan kɛn kɛ baŋ. Kɔn i̱ päl raan i̱ kä biɛ kulɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ram dee nɛy kɛl a lar amɛn. Okay. Nuɛɛrɛ yɛ lar ɛ kɛl. Riɛm Yecu Kritho la lätdä rɛy dueer mi tekɛ pälikä. Thilɛ duer mi dee jɛ lar i̱ pal i̱ yio̱w kä thilɛ jɛ pälikä. Mi nyoth i̱ Mɛthia ɛ yiëë pälikä. Kä thil gua̱n thiäkädu. Kä thil gua̱n thiäkädu. Cuŋni thilɛ ciaŋ cuŋni. Go̱rɛ bia lar ɛlɔ̱ŋ thilɛ ciaŋ cuŋni. Mi bi raan naŋ nhial. Mi leny päl dui̱rä. Mi leny päl dui̱rä. Mi leny päl kä mi jiɛɛk. Lar ɛlɔ̱ŋ mi leny päl kä mi jiɛɛk. Yecu Kritho. Min ci li̱w. Luɔtdɛ li̱w kɛ jɛ. Ciɛ ɣɔw bɛ yio̱w ŋun. Ciɛ ɣɔw bɛ gaat ŋun. Ɛ ɣöö bɛ duer päl. Ɛ ɣöö bɛ duer päl. Amäni kɔn ji̱ kɔaarɛ bä. Luɔt in cieŋ ɛ kɔn. Ɛ ɣöö banɛ dueer na päl. Ɛ ɣöö banɛ dueer na päl. Ɛ ɣöö banɛ dueer na päl. Canɛ Kuoth Nhial pa̱t tet kɛɛl. Mɛ li̱w kɛ Kuothdä, mɛ rotdä. lɛny liɛth mi ti̱i̱. Ɛ ɣöö cɛ rɔ thöp kɛ nhökdɛ nhök jɛn mi di̱i̱t mi ta̱a̱. Mi dee päm wä tham ni yɛ. Kä thilɛ nhök rɛy luaakdä ŋot ɛ thilɛ luɔt. Nhök tëë kä pälikä. Nhök jɛn lɔcdɛ kɛ mi jek. Jɛn thilɛ jɛ kuɔn thilɛ däk. Nhök duundɛ ti da̱a̱k. Mi ŋa̱a̱th ɛ kuothdä. Mi ɣän kuɛ nhök kä jɛ. Bä dhil te nhök kɛ nɛy diaal kɛ ɣöö jɛn cɛ nhɔk. Nhök di̱i̱tdɛ kɛ ruaadɛ jɛn la kumɛ jɛ diaal. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t kɛl mi ci bi thuk gɔ̱a̱ndɛ liŋ. Aleluya. Ruac ɛmɛ a wä lɔcdu, ruac ɛ lat ɛmɛ kɛn thaak ɛmɛ ruac in jɔakdiɛn. Ruac ɛ lat ɛ ɣöö thilɛ ciaŋ cuŋni mi leny pälikä. Thilɛ ram mi ka̱n dueer kɛ päl ɛ Yecu mi ba päl kɛ ɣöö muɔcɛ naath. A cop lɔcdu gɔaa. Yecu Kritho bɛ kɔn päl i̱ dueerku. Bi lät diaal in lätdi bikɛ gua̱a̱th kulɛ jek. Amäni ji̱n bä bi kɔn päl i̱ naath ikä bi Mɛthia bɛ kulɛ lät kɛ kui̱du. Lam ni lɛ kɛl ala ram mɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ di nhɔk ɣöö dee na moc tɔ. Nɛy di nhɔk ɣöö dee kɛ naath ɛ moc kɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ di nhɔk ɣöö dee na moc tɔ. Lapɛ kɛ piny. Kɛ nɛy da̱ŋ di nhɔk ɣöö dee ruac Kuɔth lat tɔ dee kɛ na jiök ji̱ Yecu Kritho wen. Kɛ nɛy da̱ŋ di dee ciöt Yecu lat tɔ. Kɛ kɔn diaal. Bat a lat ji̱ kɔaar kɛn ti diaal ti kɛ cäŋ cuŋni, bat thilɛ cäŋ cuŋni mi leny ɣöö ci duer an pa̱l. Thilɛ cäŋ cuŋni mi leny kɔrɔs. Thilɛ cäŋ cuŋni mi leny kɔrɔs. Aleluya. Tiath Yecu Kritho ɛ jɛn cäŋ cuŋni mi nhiam. Kä kɔrɔs Yecu Kritho a pälikä. A walɛ mi go̱o̱r ɣöö bi cieŋ rɛy tëëkɛ malä kä bi la ram mi Kuoth Nhial käm nhial kä bi puth bi dhil jal ce̱tkɛ nyɔc. Kɛ ɣöö nyɔc la jälɛ kɛ wi̱i̱ pi̱i̱ni kä la jälɛ kɛ piny. Aleluya. Aleluya. A Kuoth Nhial lɛ pälikä rɛy lɔaacdu kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt ŋa? Kɛ wi̱i̱ cio̱k 14. Kɛ rɛy 14 ca wä nɛ ca wä mi ci riɛm nenyni. Riɛm nenyni tëë ca näk kɛ nɛɛk nyɛk ëë ca moc kɛ riɛm mi cɛ naath jakä gɔ̱a̱r raariɛn. Ca wä kä bi riɛm Mɛthia mëë ci loony kulɛ la ni mi ni̱n di rɛy lo̱cni nɛɛni tin ŋa̱thkɛ jɛ. Yes, nɛy ti ŋuan lo̱ckiɛn kɛn bumkɛ ce̱tkɛ päm. Duŋ ëë bi Kuoth Nhial kɛ jakä kɔc ɛn walɛ. Bɛ kɛ jakä kɔc ɛn walɛ. Bɛ kɛ jakä kɔc ɛn walɛ. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn pälikä kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Kua̱ri Jesus. Kɛ ciöt Kua̱ri Jesus. Carɛ jany.